Төрөөбүт төрүт биһикпит, уһуйуллан үөрэммит оскуолабыт. Республика араас муннугуттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Олохпут утумун түстээбит оскуолабыт кыһатыгар Айыы санаалаах амарах учууталларбытыгар Билии кэҥ аартыгын арыйбыт сирдээбит сирдьит сулустарбытыгар 36 выпустан сахалыы сайаҕас саргылаах эҕэрдэ буолуохтун! Куккут сүргүт бөҕө, уйулҕаҕыт чэгиэн. Удьуоргут утумнаах, ыччаккыт кэнчээрилээх. Алаһа дьиэҕитигэр алгыс мааныта эрэ аргыстастын. Пиэрмэ дьиэҕитигэр ил-эйэ эҥэрдэстин. Алгыстаах холумтаҥҥыт алла турар астаннын. Чөл туруктаах чэгиэн чэбдик доруобуйаны. Суон сүллүгэстэнин, халыҥ халҕаһаланын. Аан дойду чиччитэ алгыһынан араҥаччылаатын. Хонуу-хонуу аайы хороҕор муостааххыт дэлэйдин. Күн сырдыга аартыккытын арыйдын. Айымньылаах үлэҕит айыы санааны анаатын. Үтүө өйгүтүн үллэстэн, үйэлээх кэскили тэрийин. Үтүө ыччат төлкөтүн түстээн. Киһи буола килбэйэ, саха буола сандаара турдунар. Ил эйэ санаалаах, иллээх дьон буоллунар. Айбатахтарын айдыннар, булбатахтарын буллуннар. Наука киэҥ байҕалын дабайан истиннэр. Алгыс баһа сыаланнын. Өнүскэ атынан оскуоланы бүтэрбит туттабыт. 36 выпуск. 1995 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит выпуск. 1985 сыллаахха оскуола боруогун атыллаан киирбиппит. Маҥнайгы кылааска үөрэппит учууталбыт Мавра Игнатьевна Неустроева буолар. Иккис, үһүс, алтыс кылаастарга Аграфена Ивановна Аржакова үөрэппитэ. Бу сылларга биһиги фольклорнай кылаас буолбуппут. Платон Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотуттан быһа тардыылары сыанаҕа оонньоон көрдөрбүппүт. Ойуунускай ааҕыларыгар олус бэркэ арыллан кыттар буолбуппут. Элбэхтик фольклорнай ааҕыларга кыттан, тимуровскай үлэлэри ыытан, кылааспыт биир дьиэ кэргэн курдук олус иллээх буолбута. Кэлин орто сүһүөх кылаастарга Прохорова Галина Ивановна, Слепцова Евдокия Павловна, Жерготов Егор Егорович, Мурунова Анастасия Ильинична, Саввина Ирина Прокопьевна, Бочонина Валентина Ивановна, Собакина Татьяна Гаврильевна салайан илдьэ сылдьыбыттара. Бу сылларга оройуон араас күрэхтэригэр кыттан биристээх миэстэҕэ тиксэрбит. Ахсыстан 11 кылааска тахсыыбытыгар профилларынан арахсан үөрэнии саҕалаабыппыт. Бу маннык эппиэттээх кэмнэргэ Розалия Егоровна Легусина, Валентина Никентьевна Новгородова салайан илдьэ сылдьыбыттара. Бу сылларга кылаас оҕолоро араас предмет олимпиадаларыгар олус таһаарыылаахтык кыттар буолан барбыппыт. Спорт өттүгэр таһыччы дьоҕурдаахпытын бэлиэтээн республикаҕа ыытыллар туризм күрэҕэр кыттан турардаахпыт. Кылаас олус иллээх, бары өттүнэн дьоҕурдаах оҕолор иитиллэн тахсыбыппыт. Учууталларбытыгар олохпут аартыгын сырдык сулустарыгар үрдүк махталбытын тиэрдэбит. Пора идти, зовут в пути. Звонок последний прозвучал для нас. Назад взглянул, рукой махнул своим друзьям сейчас. Пусть час настал и кончен школьный.